mae Cadi wedi trystio fi hefo'i camera. O, sori, jyst ar y ffordd fi gwaith, sori. Siwr ydw? Tura. So fi droi o band. Cofiwch chi hoffi'r fideo i danysgrifio ac i wasgu'r notification bell fel bod chi'n cael eich ysbysu bob tro mae Label Deg yn rhoi fideo neu vlog newydd allan. Hi pawb, croeso nôl i sianel YouTube Label Deg. Mae hi yn 10 munud i 7 yn y bore. A chi siŵr o fod yn meddwl, Cadi, pam i ti lan mor gynnar? Wel, mae'n reswm da dros hynny. Nawr, yn ddiweddar, fi wedi bod yn ffilmio ar gyfer cyfres newydd Chwarter Call fydd yn ymddangos ar Stwnsh. A fi'n mynd ddod â chi gyda fi heddi i weld beth sy'n digwydd tu ôl y llen. Fi'n mynd ddangos i chi cwpl o wisgoedd gwahanol, colur gwahanol, achos heddi ni'n mynd i ffilmo'r gan agoriadol a'r teitlau i'r sioe. A chi yn mynd ddod gyda fi. So come on. Digwydd bod bore yma, sa'n byw yn bell o'r lleoliad ble ni'n ffilmo, so fi am gerdded draw. Ni ar leoliad nawr, a ni'n meddwl ni'n dangos i chi beth i fi'n gwisgo ar gyfer y gan agoriadol. So, fi'n gwisgo y blouse check gingham yma, par o jeans a sgidiau gwyn. A dyma Jed, chi profi nabod Jed o Pop Tea. Hello. Ti eisiau jyst siarad fi trwyddo beth ti'n gwisgo ar gyfer y gan agoriadol? Of course, fel ni'n teimlo bach yn stripog bwyd yma. Allwch gweld, stripes mynd yn graws, stripes mynd lawr gyda Cris a t-shirt. Lyfli. Ac mae hyn rhaid gole, rhywbeth tywyll ar trwsys, a fi'n lico sgidiau. Sgidiau gwyn fel fi. Nice. Bach o lliw yn Bach o liw. Nice. Bach o liw. Diolch ti Jed. A dyma Luke. Luke yw'r actor arall yn y gyfres. Ti eisiau siarad ni trwyddo beth ti'n gwisgo, Luke? Ie, wrth gwrs. Wel, mae Jed i fi, dy'r un jacket fe, felly ti'n ffôn o Jed lan. Ti'n gwisgo jacket gwyrdd i bore yma. Ie. Felly fi'n gwisgo fe bore yma. Nice. Jyst i o'n i ddim yn mynd i gwisgo fe, all Luke gwisgo fe. Clasio, fe. O ie, ti'n eisiau bod fi'n peth. A wedyn jeans eitha tene. Lyfli. A wedyn boots anialwch. I orffen ymdrychiad. Edrych yn ffantastig, diolch ti Luke. Diolch. Dyma Miriam, Jed yma. Miriam, un actor arall ar y cyfres. Siarad trwyddyn ni beth ti'n gwisgo heddi? Wel, fel chi'n gallu gweld fan hyn, mae gennym fi designer ffedog. Waw. Ie. Mae'r dinner ladies i gyd yn gwisgo rhain. Ond o dan hyn, mae top gwyn, hyfryd, belt, jeans, rhwyg bach, i edrych yn dangerous. Fi licio hwnna. A trainers glas. Be chi'n meddwl? Hyfryd. Ie. Yn wedig y dinner lady thing. Hwn sydd yn... Hwna sy'n dwyn y sioe. Really neud e'n special. Action, few grams. Ac yn neon sy'n lor, ieddys dim byd yn brifo. Chwarter awr, chwarter car, sydd o'ch blaen chi yn awr, ble mae gynnon ni ogi gyda'r brifo. Chwarter awr, chwarter car, sydd o'ch blaen chi yn awr, ble mae gynnon ni chwarter awr, chwarter car, sydd o'ch blaen chi... Good. Yeah, great. Service speed. 2 grams. Good, right, that's kept, well done. Lovely. Haia, so ni newydd gorffen cino, ni'n ôl yn Glowworks nawr ar gyfer y teitlau agoriadol. Mae dy fi lot o gymeriadau gwahanol ar gyfer hein, so fi'n mynd i newid mewn i'n cymeriad cyntaf. A dyma outfit Miss Haf. Nesaf, mae fi gael fy ngholir wedi wneud, mae'n dangos i chi yn y man.
Helo. Coni. Fe enw i yw Miriam a mae Cadi wedi trystio fi hefo'i camera. Dylse hi ddim wedi wneud hwnna achos yn amlwg fi'n mynd i wneud vlog. O, sori. Jyst ar y ffordd fi gwaith. Sori. Siwr ydyn? Dda. O, mae hwyl i gael, twel. So fi droi o band. Adre o ffilmo a fi jyst yn mynd ddangos i chi'n gyflym shwt i fi'n tynnu'r holl golur i ffwrdd achos yn amlwg nathoch chi weld bod lot o newid gwisgoedd, newid colur, newid gwallt gyda fi. So fi am ddefnyddio'r cleanser yma i dynnu'r holl golur i ffwrdd. Tu ôl y llen Chwarter Call. Gobeithio nathoch chi fwynhau'r fideo a os bych chi eisiau mwy o bethau tebyg i'r rhain, cofiwch chi hoffi'r fideo i danysgrifio ac i wasgu'r notification bell fel bod chi'n cael eich ysbysu bob tro mae Label Deg yn rhoi fideo neu vlog newydd allan. Ond tan y vlog neu fideo nesaf. Ta-ta!